celebrate sodales. Gratias ago omnibus qui curant ut haec fenestra aperta maneat. Non claudator. Si fieri posset cura ut sit aut aperta, aut semi aperta. Aut e quarta parte aperta. Aliquum ut aperta. Alioquin in fine huius colae omnes obdormiscent. Ut fuit in prima scola ego quoque vixiam legere potui quae scripsi. tantus erat vapor in aere ut italicam. Iterum salvete sodales, diximus praeterita scola de origine litterarum latinarum, quorum sinon pater ad certe avus. Dicentus est Appius Claudius Caecus ille, qui primus sententias in carminibus edidit, et primus scripsit orationem aliquam quam dignam credidit quae in publicum edaretur. Longo intervallo, nam hic homo est quasi homo solitarius, singulares suo tempore, ut ubi. Longo igitur intervallo, subsequuntur primi poetae latini, quorum agmanducit Livius Andronicus, Graecus origine, nam ei poetae vetusti omnes non Romani fuerunt, nec Latinam linguam tamquam paternam habebant. Nos solemus dicere Muttersprache, quoniam amatre discitor, lingua, sed veteres tamen paternus serbo paterna lingua, escio, quam ob causam. Ergo hic fuit Livius Andronicus, qui primus induxit tragoidias et comoidias graecas, scripsit etiam carmen epicum, is latinas fecit litteras, nec dum romanas, nam argumenta iorum carminum, omnia sumpta erant e graecis. Tragoidiarum argumenta, comoidiarum, de inde etiam carminis epici, quodiam, ut meministis, transtulit odusiam carmen Homeri, quod certe est maxime graecum. Qui subsecutus est autem poeta Naevius, qui erat Campanus, is Romana argumenta, dedit certe parti suorum operum, nam scripsit non solum bellum poenicum, it est carmen epicum, quod certe est maxime Romanum, sed fecit etiam eas tragoidias, quas nos vocamus praetextas, quoniam insunt magistratus Romani tocis praetextis induti, solemus distinguere inter tragoidias coturnatas, quae versantur in graecia, graecas habent personas, ea est plurima pars omnium tragoidiarum, quarum nulla nobis servata est, et praetext, et ias praetextas, simile discrimen est inter comoidias palliatas, quoniam pallium est graeca vestis, et comoidias toccatas, quae sunt multo rarigoris. Tamen aliqua ex parte Romanum fecit, Romana fecit carmina is Naevius, qui videtur fuisse ingeniosissimus, uterque autem et Livius Andronicus et Naevius retinuit illum nativum italicum versum, qui vocatur, vocabulum sumptum e horatio, qui vocatur versus Saturnius, quam obrem Saturnius, quoniam redisse videtur ad illa brisca tempora, quibus Saturnus rex in Italia regnavat.
aurea saecula, ebi vellem fuissem quamquam mihi versus Saturnius non nimium placuisset. Ego praefero hexametrum graecum eum autem induxit, non aevius, sed qui secundus est Ennius, Caliber optimus poeta, celebratus etiam propter tragoedias, sed maximum certe eius meritumst, quod induxit hexametrum graecum, qui multum sudores et labores paravit poetis latinis, quoniam desunt tamultae breves syllabae, ut efficaretur satis idonius hexameter. Ergo curandum esse pro imperator dicentum erat induperator, et similia in venit Ennius et saepe etiam spondeis auxit dignitatem et gravitatem carminis. Olli respondit rex albai longai. Versus non optimus, sed certe satis gravis, rex albai longai. Spondiacus in fine, sed etiam antea omnes sunt spondei, non sunt dactyli. Hic est lusus, quem semme fecit, non sae pissime. Vidimus eum etiam alia scripsisse carmen philosophicum, carmen didacticum, carmen panegyricum, nos autem iam trans imus ad caput duo decimum, ad huc versamur in scola secunda, non in tertia, quam hodie ad distribui, quoniam eam proxima scola non totam absolvimus, sed nunc iterum redimus ad scolam secundam, ibi sumus in capite duo decimo, ibi legimus, in comoedia, quam Ennius satis neglexerat, in comoedia principem locum sibi vindicat Titus Macius Plautus Umber. Hic est primus poetarum qui unum tantum modo genus colvit. Nam caederi omnes, ederant epici, tragici, comici, lyrici, omni genus amplectebantur, que Plautus volvit tantum modo comicus esse, quoniam eam artem maxime intelligebat. Ergo, hic fuit, ut legitis umber, ne isquidem Romanus, ex umbria natus, quae hodie est Toscana, primus omnium poetarum, cuius opera integra scidicet viginti fabulae, sive dramata, comoediae, nobis servatae sunt. Ceterorum qui antia fuerunt, tantum modo frustula quaedam habemus, quae vocantur fragmenta, miserae reliquiae, sed illius extant viginti integrae comoediae, tant opere placuit, eis qui fuerunt saeculo secundo post Christum natum, ubi plurimi veteres poetas maximi colibant. Quarum fabularum scidicet, tempore vetustissima videtur esse, miles gloriosus, ferre anno ducentesimo sexto acto. Nam ibi mentio fit naivi poetae tum in carcerem conjecti und nos tempus certius indicare possumus. Sunt autem hic pergo, sunt autem omnes comoedae palliatae, pallio, id est vestimento graeco, id est in graecia versantur. Quibus populo maxime placere studebat. Non omnes poetae volunt populo placere, multi satabent placere doctis.
eis, qui musarum sunt peritissimi, non plautus, non curaba doctos, sed ipsum vulgus, sibi quae sibitus ei placeret, quare, cum inde et pecuniam quaerere. Nam plautus non erat vir nobilis, neque magnis divitiis insignis, sed homo pauper, qui etiam dicitur olim in pistrino aliquo opus fecis laboriosissimo. Ergo pecunia, quae renda erat. Romani scriptores ceteri plurimi non propter pecuniam scribebant, fortasse ministis Ilius Carbinis Ovidiani in quo suam ipse vitam describit et dicit olim se consilium che pisse ut fieret poeta de inde patrem autem dissuasisse quid facis studium quid inutile temptas poetam esse hoc est inutile Maionides id est Homeros Maionides nullas ipse reliquit opes optimus poetarum nihil reliquit pecuniae, quoniam omnes libenda auscultabant, nemo quicquam numerare voluit pecuniae. Ergo, si individetis ex hoc, poetas fortasse, igat ille, aliquid cebit etiam a bibliopola, sed res est incertissima. Ceteri poetae igitur non propter pecuniam scribibant, aliter autem dramatici poetae, qui artem suam in quaestum ver terunt, quomodo non ut populus cogeretur numulos pendere pro tesseris aditum praebendibus Eintrittskarten nemo taliquid noit sed omnes ludi et omnia spectacula gratuita errant a viris nobilibus populo commendata reis haec aliter se habet, nunc vidiamus quomodo poeta potuerit pecunia merere, nunc legite, nam poeta suum drama, sibi cacomoidiam, sibi tragoidiam, vendebat aliqui domino grecis, hoc memoriae mentate, dominus grecis is est qui habet secum gregem, id est histriones, actores, plurimos, semper masculi, generis, non masculi sexus, non sunt feminae, omnes histriones, ei eorum est dominus, quo quoniam magna pars eorum sunt servi, non omnes sunt etiam liberti, sed omnes infimae conditionis, ergo is, ist domino grecis, qui trama docebat, id est ut demonstrare singulis histrionibus, quomodo agere deberent, quomodo canarent, ipse non fecit modos musicos, sed erat musicus quidam, qui eos composuit, tet drama docebat, prognosticiums, regie führen. It is regie, es drama docere. Tum operam suam, totum omnem illam operam configeret, ei vendebat qui aliquos ludos editurus erat. Scitis omne theatrum romanum, omnem scaenam romanam pendere e ludis publicis, qui semper sunt cum religione coniunti, eis ludi edebantur ab aliquo magistrato perumque erat aedilis, et erant etiam alii, et ei curabant, ut essent satis idonea spectacula, sive tragica, sive comica, quae populo placerent, nam nisi placuerunt, ea dramata populo, periculum erat ne proximis comitiis,
Electionibus, comite proxis, comite is, non crearetur ille idealis praetor. Ergo curandum erat ut placerent eam ob causam optima spectacula emere volebat ad domino gregis, asive ad dominis gregum, et ei curabant ut optimas comoedias emerent a poetis. Sic factums ut quoquisque gratiora populo spectacula faciebat poeta, eo etiam plus pecuniae merebat. Haec hic est quasi cur. Nunc autem iam transiamus ad caput decimum tertium, quod est in pagina proxima, in scola tertia. Ibi scripsi, imitatione autem Plautus expressit comicos graecos, comici semper sunt comoediarum scriptores, non ut nos dicimus comica, alia res est histrio. Comicos graecos, qui novae comoediae tribuuntur, possis dicere ascribuntur, Menandrum, hic est nobilissimus, de inde Diphilum et Philemonem alios, quoque quorum nomina ex parte non novimus. Fortasse nostis fuisse veterem quandam comoediam apud graecos, aut accuratius dicam, apud Athenienses sive Atticos, vetus illa comoedia, cuius maximum lumen erat Aristophanes, ea comoedia quae saeculo quinto max exiunde maxime floruit, ea versabatur maxime incastigatione morum eorum quitum in republica florebant, ut erat Cleo, ut erat Socrates, ut erat Euripides, tales hominibus, tales homines agitabantur a poetis comicis, haec vetus comoedia non facile potuit transferi in Romanam scaenam, quoniam nimis Attica erat, quoharebat cum aetate sua, cum eis personis, nemo talia intellexisset Roma. Eam ob causam Romani poetae comici sequebantur eos poetas qui dicebantur esse novae comoediae, ea autem nova comoedia similior est eis comoediis quales nos in scaenis exhibere solemus, ut sunt comoedia Shakespeare, Molière, Kleist, Nestroy, Maximi, talibus sunt magis similis. Ei, scilit ei, poetae novae comoediae, vitae quotidianae imaginem praebere dicebantur. Vitae comoedianae vocator id autem etiam speculum vitae, aut consuetudo vitae, omnia in scaena agebantur ut in vita quotidiana. A tragoedia, haec comoedia eo distincta est, quod non inter reges aut homines nobilissimos versatur, sed inter homines mediocres, quales nos quoque sumus. Pergo, quae vita tamen graecos mores, e magna parte Atticos, quoniam plurimae comoediae agebantur Athenis, e magna parte Atticos effinxit. Quos, mores scilicet, Plautus, quamquam non nulla Romana immiscebat, sum sit non nulla e Romano iure, e rebus publicis, e Romanis moribus, tamen eos retinuit a eos mores Atticos, ut fabulae eius
plenae sint meretricum conviviorum militum graecorum. Hic identis meretrix idem est atque graece hetaira est levis puella quae amore italicam aut venere pecuniam pecuniam quaerit haec est meretrix videtis ex ipso nomine hancrem non olim ignotam fuisse Romanis. Aiocvi non fuisse Romana vox, Latina vox meretrix. Non nuscam dixerunt hetaera pro eis puella semper meretrices, apelverum, ergo fuierunt tales etiam Romae, sed omnis ille cultus meretricum, omnis haec nobilitas metricum aliena erat eopidem tempore a moribus Romanis, magnas meretrices, quales fuerunt lais autais, quae erant admirationi toti Graeciae, tales magnas meretrices frustra quaerimus hac aetate postia fuerunt aetate Augusta, ut illa notissima Lycoris, qua erat amica Corneli Galli, de qua postia audemus. Ergo, haec meretrices quales sunt in fabulis Plautinis a Romana uita maxime alienae fuerunt. Simile est de conviviis. Convivium est ferre idem quod symposion, sed non eistem sumptibus celebrabantur cum convivia Romana qualia sunt in scaena Graecorum. Idem etiam dicere possimus de militibus quae sunt semper Graeci stratiotae, milites qui sunt in scaena, nunquam sunt cives aut agricolae, quales in Italia stipendia merebant eoquidem tempore, illo tempore, sed sunt semper milites qui hanc suam professionem sibi fecerunt. Pergamus, id sane arisit spectatoribus, id placuit maxime spectatoribus, voluerunt illi spectatores videre illam dolce vita, ut nos dicimus Graecorum, riserunt in saniam Graecorum tanto sumptu convivia comparantium et praesertim tantos sumptus facientium in puellis, in amorebus, nam per saepe fit in commoedia, id quod nunquam factum video in vita Romana, ut aliquis amator suam amicam, quae erat meretrix, id est quae erat serva alicuius Lenonis, Leno est dominus meretricum, hodie zuhelter, quam ridiculo more omnes transvertunt cupla, tamquam quisquam viderit cupla, umquam hoc extra latinitatem, extra latinas literas cupla non invenitor, aber zuhelter certe dicentus est, saebe fit in his commoediis ut aliquis amator suam amicam quae serva est meretrix aliquius Lenonis ut eam maximo sumptu summa pecunia liberet id est et vindicet e servitude in libertate id riserunt Romani maxime. Dixi vobis, id ipsum putamus Romanis maxime placuisse, id ipsum quod in commoedia erant illi mores Graecorum, fuerunt ut vobis dixi etiam quaedam commoediae togatae post plautum denique ea excederunt, quorum maximus poeta est Afranius, sed eae togatae
non tantopere placuerunt populo romana romano quam palliatae quaerunt in Graecia. Et est maxima differentia in the duos in togatas nullos habemus, sed Donatus, qui scripsit commentarium ad Terentium, Donatus nobis docet, etiam quaedam dedocatis, et maxima differentia inter togatas et palliatas erat, quod in palliata licebat servos calidiores esse dominis. Intelligistis, sa calidiores vam domini. Non licebat togatis. Se vis toga indutus erat, non semper erat superior. Semper caliditate suos servos vicit. Sed in palliata semper ferre sunt servi calidiore. Se ne semper stulti, ridiculi sunt servi autem procaces. Calidi. Ergo, sed in ipsum volverunt videre Romani, sed non in Romanis, non in Italis, tantumodo in Graecis. Hic individetis illam maximam differentiam. Et potestis sentire quare Romani hos Graecos mores potissimum spectare voluerint. Nunc Pergamus in capite decimo tertio argumentorum personae principales solent esse adolescens amator, semper est adolescens amator, deinde puella quam amat sive ingenua sive meretrix. Si meretrix est liberta aut serva est meretrix. Et est sed sunt etiam ingenuae puellae, quae tamen in scaenam ipsae venire non debent. Ergo, si ingenua est, id est si civis cuiustam ingenui filia, semper finist comoediae spectat ad nuptias et matrimonium. Si meretrix est, non possunt esse nuptiae, sed semper sequitur aliquot conjugium ut itadicam satis stabile. Conjugium potest etiam esse in der eos qui mariti non sunt. Hi sunt igitur semper personae principales, de inde accetunt semper ferre senex, qui solet esse pater inimicus amori, quam obrem est inimicus amori, quod nimio sumptus facit filius. Ea est causa, et inde servus callidus amoris fautor. Sic semper contraria primavent servus et senex. Videtis paene semper his fabulis subjacet amor, sed eumin modum ut amantes magis ridiculi videantur quam serii. Hoc loco Plautus valde diversus est Amenandro, quem cuius multas comoedias novimus. Tamen semper res venit ad bonum eventum, quid est Germanicae bonus eventus, happy end. Memoriae mentete, happy end, bonus eventus. Pergamus maxima pars argumenti versator in fallaciis sive dolis, quod genus comoediae nos solemus appellare intrigen comoedie. Optima fabula fortasse judicandast, menaechmi, sic mihi videtur, ego cum menaechmos legum plurimum ridere cogor, proxime accedere videntur ampitruo, menaechmi est comoedia in qua est parge minorum, qui inter se sunt persimiles, ut inde
multae deceptione secundissimae oriantur, ampitro ut nomen docet inter heroes agitur, agitur de Hercules partu, possit videri tragoedia, nisi etiam servi sunt in scaena, nam haeges differentia inter comoediam et tragoediam. Ergo vocator tragicomoediam. Plautus videtur in Venisse hang hoc vocabulum tragicomoediae. Cod nos quoque atipere solemus is est in Amphitrone. Deinde miles, sive miles gloriosus, gratissimus omnibus qui rem militarem oderunt, quoniam ridetur miles, deinde mostellaria, in qua est pro cacitas servi maxima, et deridetur superstitio, nimia religio, et ultima, quam ego fortasse plurimi facio, est truculentus. In truculento describuntur calidissimae meretricis mores, est meretrix quae duabus horis, nam it fere est spatium unius comoediae, duabus horis tres amatores carpet. Per vele et decipit. Sige, haec maximi placet. Truculentus. Non personas et comoedia. Maior pars dramatum, non solum, nunc solum de Plauto dicto, maior pars dramatum edebatur ad tibia, ergo minor pars erat sine musica, maior cum musica, magna pars erant vera cantica, vero more cantata, quorum in numeri magnae admirationi erat. Nemo tantos numeros tot rhythmos in scaenam aduxit quam Plautus. Quam it nobis non semper facil est intellegere hanc artem rhythmorum sive numerorum quae tantopere placuit veteribus. Ut vos aliqua parte intellegere positis, vobis propono simplicissimum carmen, quod est Plauti, hic est hoc est canticum, quod cantatur ab amatore ad fores amicae, quod solet vocari paraclausiturum, fortasse nostis hoc nomen paraclausiturum, ibi appellat pisulis sunt repagula, ril, repagula, ut subsiliant et puellam ex ire sinant e foribus. Sic ecto, nunc ecto blanditor quasi his pestulis, pestulis, pestuli, vos aiuto dubis, vos amo, vos volo, vos pepacuap secro, gerta mantim himora mainis sumi, fite causa mea ludii barbari. Sic est, his credici, jucundissimi sunt, sed hic sunt simplicissimi, sed plurimi multo difficiliore, sed hoc, hi numeri a nobis quoque in satis intelligunter, ego vobis cantabo, cantum, canticum est factum novis a Jano Novak, poeta, non poeta, sed musico latinissimo. Jano Novak, qui ab hinc viginti quinto annos mortus est. Pestulens, pestuli, vos saluto lupens, vos amo, vos volo, vos pedagat quod secro, gerit amanti mihi, mora mainis sumi, fite causa mea, gludi barbari. Et cetera. Also non est solum una strofa, sunt etiam plures. Hic tales sonabant. Et eae comoediae Plauti igitur magis similes erant eis fabulis quas nos dicimus musicals.
Quam eis, quam heute is Shakespeareanis, Moliereanis, et similibus. Nunc, Pergamus, ac mirum eis temporibus, cum spectacula scaenica, tam cara essent vulgo, theatri aedificium Romae non fuisse. Agebant interdum in circo, in aliqua parte circi, ante frontem templi, aut in aliquo subito facto pulpito, non erat stabile theatrum, quod primum anno quinquagesimo quinto a Pompeio factum est. Causa huius rei est obscurior, nec nunc de ea disputare volo. Ut venio ad caput decimum quartum. Plauto autem succesit, cae Cilius Statius insuba, ist est Gallus egalo citeriore scelicet, cuius opera nobis perierunt, quod valde dolemus, illi tertius Publius Terentius ava. De quibus varro, Romanorum doctissimus, si judicavit, ut plautum vincere, id est primum locum tenere, vincere diceret, in sermonibus, id est in lingua, caecilium in argumentis, Terentium in etesin, id est in moribus. Certe nihil jocosior esse potest quam lingua plauti, de argumentis quid velit dicere, de argumentis caecilii nescimus, quoniam ipsas comoedias non habemus, certe videmus in plauto saepe argumenta non bene inter se coherere. Multa es in esse absona, ergo videma fortasse Caecilius igitur graeca argumenta comoediarum diligentius servavit quam plautus, de inde sed quod dicit Terentium in etesin et in moribus hoc certe nunquoque verum esse cognoscimus, cum ea parte, id est in moribus, sive etesin, Terentius Menandrum suavissime expressaret. Nemo ut Menandra potuit mores hominum describere. O Menandre, o bie, poteros poteron abemimesato. Erat nobis, nemo intellexito. O Menandra, o vita, quis vestrum, aut uter utrum imitatus est. Intelligentis. Vita et Menandra sic sunt inter se similes, ut nescias quis utrum vita Menandrum et Menandra vitam imitatus sit. O Menandre, o bie, poteros poteron abemimesato, hoc maxime pertinet ad mores, ad ete, non tam, audite, ut risum spectatorum moveret, quod semper plautus voluerat, quam ut eos ad leniores affectus aduceret. Vult ut spectator unacum persona scaenica doleat, odorit, amet, studiat. Id voluit efficere, quod nusquam voluit, Plautus. Nosquoque cum legimus Terentium saepe etiam ad fletum de ducima cum legimus sine scaenica actione. Vulgo tamen id minus gratum fuisse videtur. Plautus semper populo gratissimus erat. Nec tamen habebat Terentius pecuniam sibi quaerere fabulis, quoniam adjuvabatur a nobilissimis amicis ut Scipionibus.
Edidit autem in dab anno centesimo sexagesimo sexto ad annum centesimum sexagesimum sexcomoedias omnes graecis titulis contra ac Plautus qui fer semper latina titit latinos titulos attribuit hic sunt nomina graecae Andria Hecura, id est Socrus, Heauton Timor Rumenus, id est qui se ipse excruciat, Eunuchus, Eunuchus est Eunuchus, Formio est Formio, Adelphoi sunt fratres. Plures scribere mors immatura, vetuit, adules cens mortuus est. Notissimi sunt nunquidem Adelphi, in quibus de vera ratione educationis quaeritur, ei Adelphi nunquoque in scolis non nunquam leguntur, hic inter se opponuntur duae rationes educanti, altera qua est severior, qua est indemia, altera qua est mitior et humanior, in micione primum videtur vincere micio, in fine autem triumphat subito demia. Ego autem mihi ea fabula non maxime placet, sed nescio an optima sit Hecura. Socrus, in qua expectatio spectatoris. Expectatio est germanice spannum, memoriae mandate, spannum, semper si redenda est. Expectatio spectatoris singulari artificio suspensa, suspense, suspensa, tenetur. Nova res in antiqua scaena. In ceteris fabulis, omnia quae ante fabulam acta sunt, nota sunt spectatoribus, non actoribus. Spectatores plus scire solent, quam actores. Sic ferre semper, non in Hecura. In Hecura ne spectator quid evescit, quid antea actum sit, quid autem actum est, res horribilis. Adules cens quidam, cum esset obrutus vino, potus, ebrius, violavit sive vitiavit quandam puellam ingenuam, maximum crimen. Et fecit, de inde autem, aliquanto tempore post, eandem puellam in matrimonium ducit. Tunc autem, ea puella, quae gravida est, ex illo scelere, quae gravida est, se se subtrahit, fugit maritum sum, ne is intelligat se iam gravidam esse, ergo hinc maximae turbae, oriuntur, sed quod summum artificium est, quod ne spectatoris quidem norunt quid actum sit, sed una cum illo marito qui est Pamphilus, hic homo primum scelestus de inde maritus, iste cum eo dubitare, maerere cogitor, optime fecit Terentius, neque quantum scimus fecerat poeta graecus, equo hoc argumentum sibi sum sit. Quamquam iam campana sonat, et ad fine pervenimus tamen per velim ea quidem per legere quae de Terentio scripsi ut proxima scola de Catone agamus, brevissimi legam nec plurima Adam more meo. Nec, ergo, summus in capite decimo quinto, nec derant adversarii poetae afro venusto et caro, et scimus evita Terenti quae redit ad Suetonium eum venustum formosum fuisse, eam proprem et iam placuisse viris nobilibus. Quod cognoscimus e prologis quos scripsit,
Non ut argumenta singula exponeret ut ferre semper Plautus. Plautus et alii comicis scriptores semper in prologis exponunt argumentum. Hae personae sunt, id actum est, in intertum etiam, id futurum est. Id intertum dicum. Maxime, sed ut rationem poeticam suum defenderent hoc, novavit Terentius ut de suo consilio aliquid dicere. Maxime autem ei obligebatur, quod argumenta contaminaret, vosiam audistis contamination, id est reica exempla non integra, sive intacta, servaret, sed alienis insertis quasi inquinaret. Inquinare est tamquam pollure, contaminare idem valet. Nonumquam eduabus comoedis menandri unam fe Terentianam Terentius fecit. Atque id exemplo naivi et plauti defendit, qui idem fecerent. Aliud ei objecit Caesar. Audite, Iulium Caesarem, de Terentio judicare. De esse Terentio vim comica. Ut esset dimidiatus menander, halbe Portion von menander. Dimidiatus menander, sic Caesar. Non digo hoc verum esse, sed Caesari sic visum. Sed laudator ab illo ut puri sermonis amat. Latinitas Terentii optima est. Eam ab causam quare a Terentio plurima tempora, plurimae aetates, usquat saeculum duodevicesimum Latine discere coeperunt. Nos, apud nos, primus scriptor quem legimus est Caesar. Fortasse etiam interdum Cornelius Nepos. Non so sic prioribus saeculis, ferre semper primus verus auctor post minores quostam aesop. Post asset verus auctor erat Terentius, quoniam is erat auctor optimae Latinitatis. Eum etiam Wolfgangus Goethe, primum poetam antiquum in scaenam iterum reduxit, in Theatro Weimariano, primum reduxit non Aeschylum, non Aristophanem, sed reduxit Terentiam, quoniam eum optimum judicavit. Mihi quoque Terentius maxime placet.